Oh, atras mo, Lexi. Tras. May atras yan. O sige, tapakan mo, Lexi. Tapakan mo. Tras. Tras. So, tras na. O, sige na, sige na. Baka mahulog kayo dyan. Sige na, Lexi. Oo, mahuhulog sila, ting. Tras. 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 Yan. Ay, tsura ni Sky kasi nga. Sky. Idaas mo lang yung slipper mo, B. Ay, yung paa mo. Itugot na rin yan. Masipitak dun. Yan lang. Yeah. Hey! Atras mo, Lexi. Ni. Ano? Ah, yan na. Tumato na anak ko. Dito naman kasi, Lexi, Puro dyan naman kasi. Dito, paganito mo. Paganon mo, yan. Oh, tapos sa kamay ganon. Oo. O, paikot mo lang ganon na. Ay, smile na kayong dalawa, Garod. Smile. Smile. Sky. Ay, Sky. Ah, tingin na sa akin. Sky. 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 O, tingin na, picture na. O. Ah, tingin na sa akin, Lexi, Doon na. Ano? Kanina, sana. O, kayo. Ah. Patong mo yung paa mo, Sky. Oo nga, baka maipit siya doon sa gulong. Sandali. Ipatong. Ay, i-atras mo kasi yung konti.